Nos presupuesto, m'a traha esaki den betoog, pasobra m'a trece ayera caba durante siman, pero mi ta kere ora e ta bisto hopi hende por comprende mas miho. E presupuesto nos a kita, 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 nos a baha, wak e flecha cu ta baha aki, di 1028 miyon pa 25 miyon, menos 25 miyon florin, y awe mainta, cu hopi gratitud na Minister Xiomara Maduro y full e Conseho di Ministernan y tur e expertonan, nos a logra yega e plus een surplus cu Hulanda tabata cana nos tras y cu nan bay pidi aanwijzing pa nos haya. Ate aki, ate flecha aki, nos a yeg'é. Nos a yega e plus een surplus, e plus 1% di surplus. Lamentablemente, señor Presidente, e flecha a baha, so nos a logra nos meta, pero un otro flecha ta subi. Anto ora e flecha aki subi, esaki, señor Presidente, ta cortamentonan gigantesco cu tin cu pasa den ministerionan. Anto ta hopi tristo si pa mi por wak y tuma nota den e nota van wijziging awe mainta cu e ministerionan cuminsa wordo corta den nan trabounan, den nan maneho, cu ta duna servicio y cu ta na benestar di e mesun pueblo cu tin cu bay haya esaki. Con ta bay para? Paso m'a wak cu den e Ministerio di Asunto General di Minister President, por ehempel, nan a corta un total di 400 mil pa loke den e suppletoire begroting e ta indica riba e pagina di e kostennan goederen en diensten. Minister President mester a sigui corta. Corta, señor Presidente. Anto esaki ta trece impactonan negativo riba e bienestar di e pueblo. Awor, mi kier puntra Minister President, ki impacto esaki nan tin caminda cu mester corta 400 mil florin den su presupuesto adicionalmente pa por a yega na e plus 1 surplus aki. A corta den Ministerio di Transporte e Integridad, a corta den Ministerio di Economia, a corta den Ministerio di Turismo, a corta den Ministerio di Arbeid, Energie en Integratie, a corta den Ministerio di Onderwijs en Sport, a corta den Ministerio van Justitie en Sociale Zaken, manera mi colega caba di bisa, e salud mental, con ta para cu hendenan aki, si nos sigui corta di forma aki. A corta den Ministerio di Finanzas y Cultura. Have a heart, señor Presidente. Nos ta bringa contra biento y marea, gobierno ta haci un trabou super duro, nos ta lucha akinan pa nos pueblo, paso nos ta representa e pueblo, tur e hendenan cu ta biba na Aruba. Anto di otro banda nos ta haya un par di puyito, un par di hende dede largo, ta haci y mal usa di propiedadnan di nos pais. Esey mi ta condena, señor Presidente. Esey ta e berguensa, esey ta e dolor cu caminda, cu hendenan, cu ta tin posicionnan clave como un minister, como ambtenaarnan, comerciantenan, cu nan ta tur respet pa nan, nan ta bisa nan ta yuda aporta na economia di Aruba. Nan ta duna bo 10 placa pa nan coy 100 florin fo'i bo. Anto e hendenan asina ey, ayera nos por a wak kico tabata e resultado di e caso Avestruz.